Keere lossinoonni araddaataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo ani Indiriyaas Baqqaliho. Ameeriku Itophiyu ledo noose xaadooshshe kaajjishshe sufate sumuu yaase Ameeriku gobba hajo ministerichi Antoon Bilinkeni egensiisi. Ameeriku addi addi mitiimma giddo afantanno mannira mannoomittete kaa'lora hosannoha sase xibbenna sajjina mitte miiliyoone doolaare woxu kaa'lo assitino. Biruktawit Biraanuti odoo qixxeessitino. Tonaahonse zeero sase maarote diro hanafamasi kullannihu lamente gobbuwahu jawaatu xaadooshshi muli yanna kawa babbaxxitinno korkaatubbanni hobbi ruxxi yaanni keeshshinno. Konnira qaru korkaati gede assine kayinsannihu Abbayi kofattonna Aliyye Itophiyira kalaqantinno mitiimmubba yannara mittu ragira higge shiikkantinno hedo kayissanno Ameeriku gobba aana Itophiyu widoonni mitto halamasenni dagginno huluullooti. Antooni Bilinkeni daano kuri ledo amadisiisante ka'anni keeshshitinno hajubba mitteenni la''ate kaayyo kalaqqanno yine hendanninte gede Itophiyu Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu Antooni Bilinkeni borrosi mine haa're hasaawisi yannara danna xaaddanno gobbuwa hajonna Ameerikunna Itophiyu aante afi'rinno xaadooshshe kaajjishshe sufa dandiitanno harinsho aana hasaabbe sumuu yitinno. Piritooriyaho assinoonni summeenyi adhamooshshe afi'rasi xawisinnohu Bilinkeni, summeenyu gumulamarano lamente bissa jawaata loossa agarantannota huwachishinno. Aante afi'rinno keerirano halaalaancho farco kaajjishanna gobboomu amaale harisa hasiissannota Bilinkeni xawisinno. Hasaawinsannino danna xaaddanno gobbuwa adawi ledo amadisiisantinno hajubba, gibrinnu, latishshunna miinju hajubba aana addi illacha tugge hasaabbinnore''ti. Wole widoonni Ameeriku addi addi kipho korinni qaensanni daranteenna gawajjo iillitinnonsarira, moolletenninna sagalete hoonginni hudete reqeccaabbinoriranna xagga hoogatenni mitii'mitinno gawajjamaanora hosannoha sase xibbenna sajjiina mitte miiliyeene doolaare mannoomittete kaa'lo assase Bilinkeni xawisinno. Konni mereerinni 12 miiliyeene gobba hajo ministere borro mininninna sase xibbenna tonaa honse Ameeriku kalqoomu kaa'lote uurrinshubba widoonni daggannota ikkase kulloonni. Sidaamu rosu haaroonshira qoqqowu mootimma baxxino lao tugge loossanni afantannota qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamo egensiisi. Qoqqowu rosu biiro 2014 maarote diro tonaa layinki kifile gobboomu fonqolo adhitinori mereerinni woyyaawino guma abbitino rosaanora afansha uytino. Yooseef Allaarohu odoo qixxeessino. Qoqqowu rosu biiro lamu kuminna tonaa shoolu rosu dirinni gobboomu deerrinni worroonni faasho kaiminni fonqolu moora gargaratenna uminsa dandoonni aggaxxitanno rosaano kalaqate loossinnoha ikkanna tonaa layinki kifile gobboomu fonqolo adhitinno rosaano mereerinni shoolu xibbinni kayse lee xibbenna shoyilina lamala fonqolu guma maareekisiissinno mitto xibbenna lamalayina lamala rosaanora tajete woraqatanna woxu baraarsha uytino. Kuri mereero ontayina settu meyareeti. Amanyootu aana Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamohu coyi'rino garinni, qoqqowu mootimma Sidaamu rosu haaroonshira addi lao tugge loossanni afantanno. Rosu mitte gobbara kaote kaimaho. Tenne afatenni kunni albaannino ikkiro Sidaami giddono ikko gobbate deerrinni nooha rosu ikkito keenne woyyeessate lowo looso loonsanni hee'noonni. Loonsanni hee'noonni loosi giddo fonqolo umosi dandiinse ikkadimma bikkawo gari fonqola, ikkado ilama ga'ara kalaqa, mooranna mooraancho ilama kalaqantannokki gede asse hara hixamanyine loonsanni hee'noonni hajooti. Koreoo guma abbawo gede asse massagate rosu budeno soorrine karikuleme woyyaawo gari haaro assine qixxeessine Dandaami bikkinni gibaate wonshine, rosu iima lowo kakkaooshshe kalanqe ilama ikkado ilama ikkitanno gede, heewisamaancho ilama ikkitanno gede, tenne gobba lossate xaaddanno jifo baala egennotenna xiinxallo xiinxaawote tirtaata ikkitanno gede assine shuqune lossate hajo illacha tunge massanganni hee'noonni hajooti. Tenne biso ikkinoha ninke isi mite mite balanxo garinni giddonke fonqole la'ne hee'noommo deerrano bande anfe roso Sidaamiha Sidaami giddo noo qansichi ikkado roso afi'ranno injo kalaqa hasiissanno. Mitiimma no. Mitiimmate koru korkaatu konneeti. Tenne baala mitiimma togo assine tidhineemmo yitanota faasho wodhine ha'nanni hee'noommo. Afanshu bare tennera kakkaooshshe kalaqqannote yiinohu pirezidaantichu, badhera higginnorirano baqqeenyu bilbila ikkasi huwachishino. Tenne afanshu barenni adhineemmo sokka heedhuro loose dancha guma abbitino rosaanonke ledde mooraale afidhanno, alba agaransa jifo baalateno ikkadimmatenni alba hige xiibbanno gede assansa. Hattoo naaxxisiisaa guma abbitu rosi minnarano jawaatte naaha. Afansha uyinanni daafira daanno diro kawii saino guma abbitanno gede jawaatte loossanno gede assawonsa. Kayinni tenne giddo daggukki gattino haammata rosi minna, rosu minnara badhee noo rosiisaano, hattono noo rosaano gaabbote giddora eesseenna heewisamaanchimma leddanno. Xaphoomunni assinanni hee'noonni harinsho giddo konne massaggu bissano massagge abbitu gumi ledo amadisiisse quchummanke, quchummate rosu handaari, rosu handaarira sallafino manni baalu adhaari hee'ranno yine hendeemmo. Qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Bayyani Baraasihuno duuchunku handaarinni kalqoomitte heewo assa dandiinannihu rosunni calla ikkinota kule, tennera baalunku halama hasiissannota huwachishino. Kalqete deerrinni heewisaanchimma, kalqete deerrinni durimma dagganno rosunniiti. Rosuho dagga woyyaambera rosu minna loossawo fultawo qeechi jawaho. Techo barra afamishsha uyinay rosaanonke konne darga iillitawo gede rosu mini murrooti, rosiisaano, ila ayiddi, xaphoomuyino mootimma, daga fultino qeechi jawaho. Kuyi kaiminni tayxe diro baxxewo garinni fonqolloe fonqolira baxxewo garinni moora hunne ka'neentinni rosaano uminsanni daafurinsa likkenni calla mixxitawo guma gobbankeyano rosu deerri rosu islanchimma no deerra leellishawo guma mixxinoyi dirooti yine ka'neentinniiti tayixe adhinayihu. Fonqolo sa'e lowiidi rosu dirimira reekkantinori baalunku safonniha mitto rosu taqa qaaffinno ikkinnina jeefo gantinnokkihura jawa hixamanya agadhitannonsa yino. Afansha uyineemmo rosaanonke ikko tayixe fonqolinni guma abbitu rosaanonke xa Egennote gafira umiha jawiidiha rosu taqa gidda dandiinayita umi kaardeeti xa amaddino. Tini jeefoyita dikkitino. Baraarsha adhitino rosaanonna rosaanote maate mereerinni mitu mitu coyidhanni baraarshu roorinno gumira kakkayisannonsaha ikkasi xawissino. Dambete hagiirru macciishshaminoe. Loonsoommo loosi guma iilleenna la'neemmote dambete dassi yaanno. Xa yuniversite e'ne hee'noommohu Addis Ababu yuniversite iille'e hakkiicho noommo yannanni dambete kaajje kae gobba'yarano umi'yarano dancha guma abbeemma gede dambete qixxaawo assinoommo yaate. በጣም ደስ ብሎኛል። እንዲሁም ያው ለማበረታታቸው Lowo geeshsha hagiirru macciishshaminnoe. Uyinoonniehu jawaachishshu baraarshi roorino guma abbeemmo gede kakkayisinoeho. Xa Hawaasi Yuniversite eoommo. Jawu guminni maassamate qixxaawoommo. በጣም የሚያበረታታ Togo guma abbite ooso hala'litankera konni albirano lowota hexxoomma. Mayira rosu mini gumu gotti yaa wole ooso lexxa anerano hagiirre ikkinoe konnira. በጣም ደስ የሚል ነገር ነው። ከዚህ በፊት ያልነበረ ነገር ነበረ። Lowonta tashshi yaannoreeti assinoonnihu. Konni albaanni noyikkireeti kuni. Rosaano uminsanni loosse loossinoha mixxitanno gede assinoonniti lowontayi danchate. Ani mittu rosiisi'raanchi gede qaaqqi'ya guminni hagiirraamoho. Afanshuno jawaate rosiisi'reemmo gede kakkayisannoho. ራሱን በቂ አድርጎ በመስራታቸውና በማለፋቸው እኔ ደስ ብሎኛል። Sidaamu giddo noo qansooti ga'a kaayyonsa subbinota assate qoqqowu mootimma jawaatte loossanni noota Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamo egensiisi. Qoqqowu giddo rosu aana karroonni jirsa kaajjishatenna heewisamaancho ilama kalaqate loonsanni hee'noonni yiinohu qoqqowu pirezidaantichi konni ka'a fonqolo moorre su'manna macca fullannikkihura meessaneete qixxeessa hasiissannota huwachishino. Xa afansha adhitu jaginanna jawaata oosonkera dancha kaayyo halchineemmo. Martinoewano heewisamaano ikke beronte gede hakkuyi aleenni jawaattine suffe yaa banxeemmo. Hakkuyi gobbaanni kayinni xa assinanni hee'noyi rosu iima karroyi jirsi malaate leellishannoha ikkino daafira hexxo mursiisaari dino yineemmo. Ikkollana kayinni kunni aleenni loosa agaraanketano sekkine sissiline dhaammammora hasi'neemmo. Xaano ikkiro gateno harancho yanna giddo anganke noo rosaano ikkado assatenni kunni ka'a moorre su'manna macca fullayi diri saino daafira ikkadimmatenni heewisamate meessanooto qixxeessa hasiissanno. Tenne widoonni qara qeecha afidhino yine hendayiri rosu mini amanyoote massaggawo murrootaati, rosu borro mini sooreeyyeeti, rosiisaanote. Ikkino daafira kowiicho leeltinayi afanshaho dagginoyeno Mine mine'nenna nafara heedhinoyeri kawiichira dagginoyi ikkirino baalu rosu mine massagginayeri sa'aano sokka adhine kayinni loonse guma abba handaaru handaarunku sallanfoommo manniwa agarrayita ikkiteewota seekke qaagiissammo'nera hasireemmo. Riippoorterichinke Yooseef Allaaro qixxeessino odoo xawissanno garinni uminsa dandoonni aggaxxitanno ilamara injo kalaqa hasiissannotanna qoqqowu giddo heedhanno qansooti ga'a heeshshonsa subbinota assate mootimma murcidhe loossannota pirezidaantichu lede huwachishino. 12 kifilenna hakkuyi woroo hee'noommori baalu heewisamate kaayyooti Kaaliiqi uyinonkehu. Dandoote giddonke worroti yannanke uyine hixamanyine loonse alaama afi'ne gumaho ha'nummoro iillineemmoreeti ninkeno yitawota baalunku amada hasiissa. Togoo kakkaeyo ilamara rosu minnano injo kalaqqine, rosiisaanono wo'mu wodanii daafurtine shuqunne ilamate eeggo anga'ne noona yaa baxeemmo. Rosaanote maate kayinni techo dayino gumira qeechinsa rosaanote wayi diajinoho, rosiisaanote wayi diajinoho. Dancha ilama, amanyoote afidhino ilama, heewisamaancho ilama ga'ara kalanqeemmoha ikkino daafira rosaanote annuwino, koye heedhinoyerino, fincote macciishshitinayerino baalu ila'nera badhete uurre, hossaano gara buuxxine la'e, dhiwaansare irkisse tirre kaa'lamme. Mootimmate gede assinanni hee'noommo millimmorano halamme Sidaami giddo noo qansooti ga'ansa kaayyo subbinota assate mootimmanke jawaatte loossanni noota buuxisanni techono ga'ano badhera hingeemmokkita ninke doonni alba qolle jammarroommoha xiimbe ha'neemmota deerru deerru noo dagate bissa wonanku kikkiseemmoti baala kay halantankera hasiisawota kawaa qole woshshatto'ya sayisammora baxeemmo. Wedellu giddonsa noo egenno horoonsi'ratenni heeshshonsa woyyeessitanno tiiu soorro abba hasiissannota xawinsi. Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Meentu, Wedellunna Dagoomu Hajubba Biiro wedellaho tiiu gatamarshi aana illachishino qajeelsha uytino. Yisaaq Fiqru. Wedellichimmate yanna garunni horoonsi'niro ga'a lophora ikka hoogguro kayinni gaabbote soorramase kullanni. Tennerano wedellu rosonsa rossanno yannara ogimma illachiisha hooga mitte ikkite heedheenna roso guddu gedensaanni giddonsa kuusantino egennote jiro woxu widira soorra hoogate korinni loosu hoongira saeennano buximatenna maate qarrisate widirano reqeccaabbanno. Konne qarra ajishate Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Meentu, Wedellunna Dagoomitte Hajubba Biiro wedellaho tiiu gatamarshi aana lame barrubbara qajeelsha uytino. Qajeelshano Hawaasi Yuniversitenna qoqqowoho handaaru fullahaano uytinoha ikkanna meessi kuusantino giddo egenno jiro bade afanna fushshe horonsira hattono Interpirenere ikkate amanyoote laisse ikkaseno kayinsanni. Barraho loosu kaayyo kalaqi'rate widoonni dancha deerra iillitino wedellino rosichonsa battalate shiqishsheenna hasaamboonni. Tenne yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Aantichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasihu manchu beetti umosi afe egennosi loosu aana hosiise heeshshosi woyyeessate dandaanno yee wedellu ga'ansa hexxo jawaachishira hasiissannota kayisanno. Ani ikkado yiiro, xeaoeri dino yiiha ikkiha ikkiro, hatto asse kaeentinni surresi qanyaiha ikkiro, iilla dandaannokkiwi dino, mara dandaannokki taqi dino. Hoonge duduwa ikkikkinni afi'ra, uwa duduwa ikkikkinni ka'a, surrenke hakkuyi garinni qaanya'nummoha ikkiro, hakkuyi garinni ninketeete massangummoha ikkiro, coye goofaahu surrete giddooti. Wedellichimmate diri assiniri biifaaho, dondiro doda biiffaaho, wolqa nooho, dhuku nooho. Tiiansa kakkayisse giddo egennonsa horoonsidhe looso kalaqqe miiliyoonna birruwa afi'rate widira soorrantino jawaatu wedelli noo bikkinni xaano mootimmate looso calla tiro assidhanno wedelli noota kayisinohu kalaa Beyyene, togoo afidhinoonni qajeelsha horoonsidhine loosu giddora ea hasiissanno yeeno xaamino. Qaxarama hoongiha ikkiro hee'ne danfay, loonse danfay, duroo'mine danfay, woxe dafi'nay, jiro dafi'nay yitawo surre ni hedayi noohu xaano mannuno xaano roduuwi'neno eela. Ki'ne xa halchitinoyi yortinoyi leellinshirinni qajeelshinirinni jaware afi'noommo yitinoyi konne iillisha hasiissawo. Qoltine qoltine wo'naalle. Mayino gufiseenna uurritinoonte. Tini wedellichimma'ne yanna hafanfartoonke, baakkantoonke, garuyi horonsidhine ka'ineentinni jiro kalaqa dandiitinanni, gobbate ikkitinannire ikka dandiitinanni. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma meentu wedellunna dagoomitte hajubba biiro sooreette dukko Immebeet Isayaasiti ise widoonni qajeelshu ayimma afa dandoonna interpireenere illachishannoha ikkasi kayisse wedellu afidhino qajeelsha kaima assi'ratenni loosu kaayyo kalaqora horonsidhe heeshshonsa massagganno gede xa'mitino. Mixo hasiissanke mixo mixi'nummohu gedensaanni loosu giddora ea hasiissawo. Loosu giddora e'nanni woyite wo'naala, wo'naallayi woyite techo looso loonse ka'neentinni hasi'noommo bayichira iillineemmo, hasi'noommo guma bayicho afi'neemmo yinayiri dino. Uwano ka'ano yininte gede yaate. Konni daafira ki'newiinni ma hasiisa? Kaajjillu hasiisa. Dandeemmo yaannorichi giddo'ne galiha ikkiro hexxo mursiisaari nafu hee'riro hexxo dimudhitinanni. Loosu kaayyo kalaqate widoonni mittu dani handaara calla illachiisha ikkikkinni lao kalqoomittete widira halashshira hasiissannonsatano dukko Immebeeti xaantino. Xa anganke nooti smaarte mobayile loosu kaayyora buqqeenke horonsi'nummono batinyewe no tsaatsaanfe afi'nanniti. Kowiicho Sidaami giddo calla loossinare dikkitino ki'ne. Itophiya xaqlallaho, Afrikaho, alamete ikkitaati አእምሮ አስተሳሰብ ማይንድ ለሄዱነ ጌሻ egenno ለሄዱነ ጌሻ የትም መስራት ትችላላችሁ። konne ikkino daafira laooshshi'ne hala'lo kowiicho qoqqowoho calla gattinoonte fulle Itophiya fulle Afriku gobbara. Biirote wedellu handaari sooreessi kalaa Desti Leggesehu isi widoonni wedellu loosu hoonginni hasiissannokki hoshsho giddora e'annokki gedenna heeshshonsa woyyeessate diinaggaabbanno gede tii'u gatamarshi looso kaajjinshe loonsanni hee'noonnitanna kuni qajeelshino hakko bisooti yee aanteteno eeli geeshsha konne looso kaajjinshe loonsanni yiino. Wedellu doogote ofolle woy busha darga hose woyyaakkiwa hasiisaakki qaera hose yannasi sayisante teho yannasi sayisiyo hakko busha yannasi sayisiyo wedellichi afiraari dino. Ga'ara geercho ikke gobbatenne tarakkawa yaate qarrammayi. Konni daafira konne ga'ara geercho hoongeemmo gede konni gana lende qajeelshu ha'neemmota ikkito. Barraho qajeelsha beeqqitino wedellino lowo egenno afiransanna aantete loosu giddora eate kakka'inota coyidhino. Birre afirate doogo ikkikkinni lowo doogooti leellishee halashsha assaaweemma gede. Ani ayetiro, ane mule noohu ayetiro, ane roduuwi ayetiro, gobba'ya ayetiro afeemma gedeeti ane assee kuni silxeni yaate. Buqqeenke giddo jiro noota woxu noota yaate wole wansummokki ninke giddo noota lopha dandiineemmota afa dandiineemmota loonsummoro lawixammeemmotanna tamaaroomo uyitinoe daafira galaxxeemmo. Qajeelshano Hawaasi quchumita settenta sinu quchumma lendanna sajjina mitte woraddanna lamala quchummanni filantino 759 wedelli beeqqitino. Dagate horonsiraanchimma buuxisanno garinni loosamanni afamannohu babbaxxino latishshi dagate xa'mo qolannoha ikkasi Bilaatte Gaangayi woradi amaale mini miilla xawissu. Miilla tenne xawissinohu woradu giddo loosantanni afantanno doogganna gorsunni latinsoonni qamade towaanyo assitu yannaraati. Ledonniti tittirote odoo noonke. Bilaatte Gaangayi woradi amaale mini miilla bocu diri loosu gumulsha keenate albaanni qoqqowunna woradu gashshootinni loosantanni afantannota haaro doogganna Bilaatte laga horoonsi'ne Hariiro Badallichu olliira gorsunni latinsoonnita qamadete laalcho towattino. Towaanyote yannara miilla coyidhino garinni woradu daga doogote, xalalu way, fayyimmate, rosu tuqishshinna lawino latishshi guuta ikkannonsa gede xa'mo shiqishidhanni keeshshitinota coyidhe, tenne yannara loosantanni afantannoti olluunni ollaa, woradunni woradanna wolu qoqqowi ledo xaadissanno haaro doogga hattono mootimma wortino faasho garinni latinsoonniti gorsu qamade daga xa'mitanni keeshshitino xa'muwa qoltannore ikka xawissino. Bilaatte konne konfe ka'neentinni layote looso loonse ka'neentinni tenne baatto aana sagale fultinoti lowo geeshsha hagiirsiisanke. Ti'i kawaanni la'neemmoti laaltara gubbe darte no. Tini kayi xa sagalete iillite no. Isi wolewa ikkoommero togoo wayi hee'reenna mangiste hayyo kalaqqeenna loonsoommoro arrono hawadono loonsoommoro wo'mankawa darga togolla ikkitanno. Latishshu yeemmoti hedo'ya giddo hagiirru bati'rae. Mikirete mini miili wo'ma soodooti kayisi'raahu tenne hodhishshu doogoranna latishshu gaamo widira qolle ka'neentinni xa kayinni doogo taagaanko hasi'noommo hajo ledo xaaddino yeemmati nooe. Layinki kayinni bilaatte moola baattora techo qole guma gumminsoya illete la''ate kuna irshu giddo dange adannanqa hee'noommo wonaanku galanta hee'noommo Magano danchu gumi leellino. Woradu amaale miniti qara songaafitte dukko Burtukaan Benderroti xawissino garinni, woradaho daga mereersanno garinni loonsara amandoonni latishshubba bocu diri gumulsha songote riippoortenni macciishshine keena calla ikkikkinni loosamino latishsha illete la'ne hedo worate injaanno gede towaanyo balaxisiinsoonnita huwachishshino. Badheessa lewunni lamalu geeshsha keeshshawo lewu agani ripoorte looso keenneemmo ga'aati. Umi yannara kayinni dagate latishshubbate looso loosaminoha la'no yitawatenni amaalete mini miilla la'awo gede Injo kalanqeeti fulloommohu. Tini amaalete mini miilla daga riqibbinoti dagate loosamewo latishshi hiikko bai mama hee'ri yitaata dagate yawo angasi noo manchi gede giddaabbe la'e la'ehunni mootummano galatte woradu mangisteno galatte qoqqowu mangisteno galatte taala hasiissawora hedo wora hasiissawo mini konne jawa amaalete mini ikkasi ledo mitteenni amadisiinse mixote gede amande techo fulloommo. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Laammiso Deerramohu, arri yannara qamade agurreenna wole laalcho latisate hendannikki baattora Hariiro Badellichu olliira Bilaatte lagi qarqarira qamade latisa dandiinoonnita xawisino. Konni albaanni kuni woradi hala'le leellasinni ledo amadaminohunni konne baycho gorsaho ikkitaati baattote injonna hattono wayi injo dino yine ka'neentinni la'nikkinni wo'mu wo'ma amadante keeshshitino ragaati noohu. Kuni Bilaatte xashshi albaanni sa'aa daggu ilama noo yannarano ikko xa tini ilama noo yannarano kuni wayi haranni keeshshino waati. Kuni wayi hee'ri geeshsha tini baatto kawiicho konni wayi qooxeessira heedhu geeshsha mannu wolqa heedhu geeshsha waanna illachu baattote waa. Xaphoomunni konni woradira xaa yannara sinde latte nooti yaw 2 hektaareeti. Dooraminoha qamadete wixa 2 kuntaala, NPS 2 kuntaala, hattono yuuriya 2 kuntaalanna 25 waa goshooshshanno paampe xaphoomunni kageeshsha afi'nummo gedensaanni konne bayicho yaa gorsa loonseemmo yine ammanne loosu giddoraati e'noommohu. Mitte dhukanke ikkiteyooti noori nookki gobbara dandiineemmo yineemmo hedo giddonke hee'ra mitte wolqaati ikkiteyonkehu. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Toomaasi Anaatohu, doogote ragaanni Qonsore Haranjichunni Kitaawo Dambete geeshsha 9 kiilo meetire haaroonsate looso, Hariiro Badallichunni Jibbi Bilaatte lagi geeshsha 15 kiilo meetire qoqqowu mootimma ledo halamatenni haaro doogo latinsanni afammannitanna sagalete wowe buuxisate latinsoonniti gorsu qamade albillitte qarqaraho halashshine latisate hexxo tunganni deerrira noota coyi'rino. Gorsu loosi kunni woradira rosaminohano dikkino. Mannu wole woletenni amadamanni xeena agadha calla ikke keeshshino. Tini mitte gorsu loosi egennamaakki gede assiteotena tenne amandummoti woradu akatano soorra noonke taata amandummoti gorsu loosiraati e'noommohu. Layinkihu doogote loosa hala'lado qoqqowu mootumma ledo ikkine hala'lado doogote loosooti loonsoyehu. Konne loosono wonanku towaantanni hee'noommoha ikkaahuna xa loonsanni hee'noommohu kayinni gorsu loosootina dagate xa'muwa kayinni doogote, waaho, hakki sainano latishshunni miinja kalaqirate. Tenne xa'muwa hiitto assine qolleemmo yineemmota mixote gari amande loonsanni hee'noommo. Ledoteno gashshaanchu loosamanni afamanno latishshi konne calla ikkikkinni haammata ikkasi kule, daga yanna yannantenni kayissannota latishshu xa'mo deerru deerrunkunni qolate jawaante loonsanni yiino. Ninke woradira xa duuchanka ollaa martaa yinanni garinni doogo loonsoyi, bushshu doogo loonsoyi, xaxare woy kincho care tungoyi. Dagate xa'mo suffe hadha, gashshootu kayi tenne afe mule tirrayita mule loonsanni, seeda yanna adhine tirrayita dagate ledo hasaambe sumuu yinanni ha'nanni hee'noommo daafira daga higgaanketa amma'no giddora e'e insa beeqqono kaajjishshe hadhaa gede assine loonsanni hee'noommo daafira xaa yannara woradu deerrinni jawa huluullo dino. Aantetenni kayinni xaano xa'mo daggaa deerrinni tara tara amadisiinsa loonsa qolleemmori dagate giddo no. Kunni woradira jawa shiilono noo worada ikkino daafira doogga tini fultutenni shiilo gamba assine baatto shaqqado garise loonse waa horoonsidhe noo injo horoonsi'nummoro dagate hendeemmoha maatete jireenya buuxisiisate ha'nanni hee'noommo doogo buuxisa hoolaari dino.